Inumoroche na moikaranste iko. Simba Arati oyo toroche boniga. O Simba Arati olo tumaite butambe bole. Let us just be very honest. Kero karansanse kwa pima Simba Arati. Is this the Simba Arati we knew? Oyo toroche boniga noritu amaite kurukale. Who is real? According to me, something is not right somewhere. Simba Arati oyo tubuata boniga. Tali Simba oli tutumaite. Ega to agree. Tali Simba Arati olo tumaite over in politics since 2007 all the way mpaka 2022. Tali Simba Arati olo tumaite. Simba Arati olo kurwa ni kubosonga. Aba sigali batumire Jesu bechiro bisi ya stadium mugali. This is not the Simba Arati. Swati yo manga grete simi akante mukwa. Kokarachi video tuale chai. Biya muna saru swati one that thing mentioned yet, but thank you so much. Ladies and gentlemen, Simba Arati utobuate bono is not the Simba Arati we had. That one I can confirm. First of all, ase Gusii omondo kuru kusimba. Even tombiro bigo chanere. Bigo chanere tiye. A very brave man. Courageous. A Simba. Omondo would stand. Neke maene. Nene no Gusii. That word is very critical. Kromo ndamayeng. Omondo would tena no Gusii. Kakoro Gusii aro kwe Simba. Monto yu tako genda against Gusii rise. Tako genda against Gusii rise. Osoro rarinde nalite. Nyakundi ntonalite. Lakini yeta Simba hapana. No nyang'au mundo naro kunyang'au ukukwa na opposite mnaba kusibata mansamu mamumi hapana. There is no way tora tevengo Simba to bwate boniga na ruto abatekale. That one will be lying. Something is missing somewhere. Things are not right somewhere. Simba Arati utari normal. Omungwana otebanere spokesperson yamba Gusii. Ndei bono iga Simba Arati kirawate hanga 2 term. Oyi Gusii ki akukwanira. Gusii ki akukwanira. Taisho. Oitai Simba Arati. Yatote weke maene. Simba Arati takutika matiangiga amutika abunga ganda tiganto kiruto. No way. Simba Arati na yeke matiangiga tali kukwana balinge na Ruto. Simba Arati na rolinga against Ruto. Wenere Simba tu amanyete. Po manenda matanga halinge soba mangi. Akadai Ruto nga make sure wa sabira aba Gusii okwabera. Osora kama gucharuka ajira Simba kama bwate shati agatukuta osorozi. Wenere Simba Arati tu amanyete. Yamate kama nero. Echa yanete kenda. That is the Simba Arati we knew. Ojitubu ataboniga tali Simba Arati. Hapana. Simba geragete campaign Gusii 2022 monte mukanyete matiangi no nyonka. Tali Ruto. Tali Raila. Yakogera ongwayo musani Raila imugetaga tana against Simba Arati. Simba Arati agetachera kabisa matiangi bakamokonya bakamofund. Have realized. Pamo nyonga bakamo campaign. Have Simba Arati yo aimo katu gutema tiangi. Atu gutis onyonka. Atu gomo Gusii yo makriti kura. Achiko toki Ruto. Oma expect tatabenga o Simba Arati nomo. No way. No way. Before 2022, Simba Arati naruka bwatiru kabiso be kwa chera asengenjo ya yichukura yoko tenne stand yanga ta target na no Kenyatta. Simba Arati naro tenne ta atega shagwa amangana yosha shota te intuta giti kuigwa. Simba Arati akabwatiru ala chera kabisa asengenjo musimamo we.
Lakini bo Simba Arati yo wakiro matiritiri oyo Simba Arati kiyoyo. That is not Simba tu amaite. Simba Arati kabisa atadia rosho. Simba Arati yo lingeda goreti Nairobi ya ukaimukiro abandi basali. Aba Ikoyo, aba Gusii, aba Gere, aba Luya bamwanje te asenge ncha akorere gazi. Lakini Simba Arati yo Gusii county te okora gazi. Oyo bono campaign ni Ruto o tali Simba Arati tamaite. Something is missing. Ege ntongero tutamaite. Ntobendo kuchabna aba Gusii amo to ikaranse tutumongeli bagamena Simba Arati atoteo muchando nkajiyol tokonye Simba Arati. Nja according to me, nindojenga something is not right with Simba Arati. Taka baira mwoba nga Simba Arati uyu wakiro matiritiri gutama oitali Simba. Na kabirika bali banya kumira Simba Arati bade banya komora. Yale atara bale maswali. Manya kumira na Simba Arati face to face. Makumira na era kabisa omorori. Njina amorori Gusii Stadium. No moto mwenge tago ika 6 foot is actually 5'7". Alafu mwenyere unaga China. Na Gusii alike tu muswati mu China. Omobero mo ke emindemo koraga se online yabwatira gukwana bita maliboki. Ono mutambe Simba Arati no mo ke giata. Tali mutambe. Lakini akili haya alinge very tough. Simba odoroje boniga. Tali Simba olito amate Dagoretti North. Oitaliera. The lion that we had in Dagoretti North is now a cat in Gusii region. Tiatutaweke mine. Taliera. Nkikia berde Simba Arati. Togo teya bagaka ongeli. Watana na arama. Digia achoki epia matiangi. Kiana mpaka se Simba Arati. Mwikaranse na erenzo visi. Kusi mumurangeli Nairobi ache kare nasi matiangi. Mwikaranse se mugambe no mungwanoli. Tiango tenga matiangi sukutuara Simba Arati se team yae. Enere kurukwe campaign torare. Enere campaign Simba Arati. Onyonga na bagukwana ntumaideo. Namanyire nanchire. But politically ondete yora ke Simba Arati kuru Gusii so kukwana. Yatabeke maana. Simba Arati ngwana yaene ya siasa. Onyonga can speak issues. But Simba Arati no mwana siasa by blood, by physicality, by voice. Igobono ntoka ni Simba Arati se team yetu. Njira I'm telling you that the truth. Njaro tebeke maana mudaro on text tika. Owantevinga nje echani liane kokora analysis. Partisan. No, nche the partisan. Nche the one time. Ne channel ena ora setu yomo Gusii. Na language ginda kwa nega antali yomo Gusii. Ika nje ko togi Ruto. The ando se channel yeke kale nje ko wakira Ruto campaign. Lakini tali ga no. Aba Gusii bonsi pi. Ndete mbatavinga Simba Arati ntumugante sitimu ya matiangi. Baba poko abumbo sane bichule na kibikoro kwimtovire. Ebiyota bikugera bitatange engombe kunywa mache. Osoro abumbo sa baba javinja kundi abumbo sa bakobe yabeya. The person to bwate Gusii right now tora tebe oyimati oyora agonya matiangi se campaign not just Gusii. It is Simba Arati. Boniga kiro monta kata Gusii teliamo. Nga matiangi osunyo control Gusii. No matter it is not because of Osoro. It is because of Simba Arati. Arati akwanete statement ya monga. One time Gusii ya nga mkashagwa tata cho. Gikare delivery the entire country. Ekingi yagoroki. Nkwana ya Simba Arati ne nkongo kisiasa. Simba Arati tuka ndese timu ya matiangi. Aba gaka bari tubate kuri kinyoro. Na yaba mwensi pikiru nyoro byonse pibya kisi ya Nyamira County. Mogo chamo mutire bakemanga rugoro. Nyenye mbuli mo pronounce murangili Simba Arati. Kakwanga kocha chimu machimubwate. We need Simba Arati in our team. Uswa jolimbe amne se cha. Moko over kule cha. Usina baba bande sana lakini sawa. Miamuna so kocha channel yana sambalita nguru kwa bel mukwa. Channel yana nke make sure you have subscribed. We want Simba Arati on our side.
Timaiting kito kora, but we need Simba Arati. See you next time.